Lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang malom kedamtang apor ahut tomon arve kethe pen ahem arit kanahokdun arat atum aphan MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pen tin mate hem asarnung keron asai dengpon. Bangso kesung ahut ahem asarnung kanahokdun pen kachenamji aphan kesung thektik thektik arat atum aphan kedamtang arni niphai 10 arni pen tin mate sarnung keron asai dengponbomlo. Bangso asarnung keron asai kedeng lake jasemet Hidi so ahavar Hanjanglangso malom arat aphansi kedamtang arni niphai 13 arni abangke sarnung keron asai dengponlo. Kedamtang apor ahut kesung kepho atum along an MAC Kadom Terangpi karjulong pen adim aklong anta humri damlo. Kahumri dam ahut kethek damlong ateng pen kavedet mate sarnung kachonam un-e vekvek arat atum aphan mathaponsi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum pen chingki chingvaiponsi ong-edet setame bor-iponlo pusi ningjepon. Sangpi Kadom Terangpi inut MAC chot pusitame lapuson rat aphan kepangripon thek aphuthak Sarupathar arat atum pen MAC Kadom Terangpi aphan kachoro alamthe palipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.